nomuni vosa, lutu ki na qele taba vinaka duadua, na qele taba va mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Vuataka na vua o ni vinakata na Kalou, 100, 60, 30 eso. Ni vakarokorokotaki tiko kina na Tamai keimami mai lomalagi. Qori na masu keimami cavuta ena vukumuni Jisu Karisito na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Na ivunau lekaleka me noda ena mataka tale ni siga vinaka nikua. Nikua eda na tarogi tiko ena vica na taro, me vaka eda raica tiko ka da rogoca tiko ena noda lesoni. Ga, na tamata vakabauta, eda tiko ena siga nikua, ka da vakabauta ni sa tucake tale na Karisito. Oya na vu ni noda tiko eke ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kau sa okati keda kina ni da tamata ka da luve ni qaqa ena mataka vinaka ni siga nikua. Ia, sa dodonu ena gauna e vakaraitaki koya voli kina na Gone Turaga o Jisu. Na lesoni eda sa lesoni kina, sa tukuni kina na nona sa mai rairai tiko na Gone Turaga o Jisu ena nona laki raici iratou lesu tale mai na drano mai Kalili ena siga oya. Ni ko wilika na kena vakadewa vakavavalagi, e ulutagataki tiko na italanoa oqo, the restoration of Peter. Na nona vakadeitaki tale ko Pita. Ia ena mataka vinaka ni siga nikua, ni da raica na noda Viti, da raica na noda lotu ena gauna nikua, ena imatai ni macawa ka qaravi kina na bose ni standing committee, a bolei keitou kina na turaga na qase levu ena yabaki oqo. Ka tukuna tiko o koya ni sa lutu tiko ga na iwiliwili ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa bolei keitou kina ena itukutuku, sa kaya o koya, ena ika-190 ni yabaki ni cabe ni lotu i Jisu Karisito ena loma saka ni noda vanua. Oqo na gagadre e koto ena loma ni lotu Wesele, sa i koya me vakalesuya mai na iwiliwili ni tamata ena 187,000 koya e tiko na gauna oqo, ke donu, me vakalesui me yaco na 190,000 ena yabaki tiko ga oqo. Oya na gagadre levu e koto ena loma ni lotu Wesele, me ra vakalesui lesu mai o ira na noda ivavakoso lewe ni lotu, me ra lesu mai, me da mai veitokani vata tale ena ilakolako eda sa lako saka tiko kina oqo. Levu na taro eda rawa ni na vakataroga, se cava sara mada na vu ni leqa? Se cava sara mada na noda leqa na dauniveiqaravi ena mataka vinaka ni siga nikua? Koya gona, au nanuma meu kauta mai ki vei keda na lesoni oqo ena siga nikua, me rawa ni da na veitataunaki kina, ni bera ni da suka tale yani ki na noda veitabacakacaka, ka me da vakalesuya tale mai na loloma. Na loloma sa dodonu me tiko ki vei iko kei au ena mataka vinaka ni siga nikua. Taro levu sa tarogi tiko kina ko Pita ena mataka oqo: Ko sa lomani au ka vakalailai ko ira oqo? Na italanoa ni nona vakadeitaki na qase oqo ko Pita. Eda kila ena italanoa, tukuni vaqo, ni gauna sa vesu kina na Gone Turaga o Jisu, sa tekivu me sa muri vakayawa ko Pita. Ena loma ni nona muri vakayawa, era sa kunei koya na tamata, sa tekivu me sa cakitaki Jisu yarayara na qase ko Pita. Cakitaki Jisu vakatolu. Na kena ikatolu sa tukuni vaqo, e sa ruru, e sa vosavosa na qase ko Pita. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, mai vakadeitaki Pita tale tiko oqo na Gone Turaga o Jisu. Dina ni a cakitaki koya, ia lesuvi koya tale tiko na Gone Turaga o Jisu. Nikua, nanuma tale ga meu na veivakadeitaki ki vei keda. Loma ni wasewase ko Lau ena mataka edaidai, mo na vakadeitaki keda ena vuku saka ni vosa ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Matai ni taro, a taro levu, e taro rawarawa tu ga ni da rogoca. Ia, ena mosi no ki vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Na wekaqu, na weka i Jisu, turaga, na marama, dauniveiqaravi, talatala, vakatawa, tuirara levu, tuirara, dauvunau, kemuni na dau caka masumasu. Ko lomani Jisu tiko se segai? Ena taro levu meda na tarogi keda nikua. Sa da rogoca tiko ni sa lutu tiko ga na iwiliwili, lutu tiko na iwiliwili. Sa da sega ni rawa ni na beitaki ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Ke dua meda na rai kina, meda na raici keda mada ga, meda na dikevi keda, meda lai yaci keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Meda raica tale mada na ivakarau ni noda loloma ki vua na Kalou ena mataka nikua. De rairai ni oqo na ka e sa leqa tiko ena gauna nikua. Loma ni nodatou veitabacakacaka, loma ni nodatou wasewase e Viti ena gauna nikua. Oqo na ka sa leqa tiko, baleta ni sa yali na loloma. Na loloma. Na loloma vakalou. Meda lomani ira kina na noda ivavakoso lewe ni lotu. Na vosa na loloma ni vakadewataki vaKirisi e vica e tiko na kena ibalebale. E tiko na filio. Kena ibalebale na loloma vakaveitokani, brotherly love. Da mai veitokani voli vakamata vakabauta. Ena vakaveiwatini na eros. E kena ibalebale ya na loloma e tiko ena kedrau tadrua na veiwatini. Ia, ko na loloma vakalou sa i koya oqo na agape love. Koya, koya na ka e gadrevi tiko meda raica me vakalesulesu tale mai na loma ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma nikua. Me tiko kina na tamata yadua, na tamata e sa vakabauti Karisito, na tamata e sa vakatokai koya me lotu Wesele Viti kei Rotuma nikua. Oqo na ka dodonu me tiko vei iko. Na loloma dina vakalou. Mo lomana taumada kina na Kalou. Lomana na wekamu me vaka o sa lomani iko. Ya na ka au nanuma mo vakabibitaka ki vei keda ena mataka vinaka nikua. Na taro au taroga tiko mai cake, ko lomani Jisu tiko se segai? Rawa ni o muri voli ga ena nomu loloma vei Jisu. E yaliyali bau sara ga. Vuqa na gauna eda lako tiko, eda kaya tiko ni da muri Jisu tiko, bula ni tamata talairawarawa vakatikina ga, sega ni vakataucoko sara. Ya na keda irairai. Ya na vu ni nodra sa tekivu drodro vakayauyau tiko kina ki tuba ko ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Sa levu na tamata talairawarawa vakatikina ga. Sa sega ni vakataucoko sara na noda talairawarawa. Na loloma me vakataucoko sara ena mataka vinaka ni siga nikua. E vica na itukutuku leleka au nanuma mo vakananumi keda tiko kina ena mataka oqo. Ena loma saka ni yabaki sa oti, ni gauna e cadra kina na nodra matanisiga ni veiqaravi na turaga na qase levu, era mai bolei keda ena kena vakalesui lesu tale mai na irairai kei Karisito ena loma ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Ia nikua, da sa baci vakananumi tale meda laveta cake, meda laveta cake na lotu i Jisu ki na dua tale na ivakatagedegede. Ena rawa vakacava oya? Ena rawa ga oya kevaka eda sa lomani Jisu sara vakavinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena qai rawa kina ni da na vakalesuya lesu tale mai ko na drodro vakayauyau ko e drodro tiko qo i tuba ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kena ikarua oqo, vakaleleka ki vei keda ena mataka oqo. Ko lomani ira tiko na ivavakoso se segai? Taro vakarawarawa. E rawarawa tu ga na taro ya. Ia, au kila ni na tonotono mata toka ki vei keda. O lomani ira tiko na nomu ivavakoso se segai? Kaya vaqo na Gone Turaga o Jisu, Pita, Kaya o koya, matai ni ka e tukuna o koya, vakani ira, vakani ira na noqu lami. Ke o sa lomani ira tiko na ivavakoso lewe ni lotu, qo na ka mo na cakava tiko e veisiga, vakani ira tiko na nomu lami. Na lami na ka e vakamareqeti. Da vakamareqeti ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Ya na ka me caka tiko na loma ni noda veitabacakacaka, na loma ni noda veiwasewase, me da vakamareqeti ira na noda lewe ni vavakoso lotu. Noda Viti edaidai, ya na ka me da cakava, da vakamareqeti ira. Sa vuqa na gauna eda sa vakatolesivi ira tiko na noda sipi na gauna nikua. Na noda lami. Da sa sega ni vakamareqeti ira. Sa yali na irogo dina vakatama, na irogo dina vakatina, ena loma ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma edaidai. Sa rairai sa yali tiko mai na gauna nikua. Na ka e dau kilai tani kina na wasewase ko Lau. Keimami rai tu mai Viti Levu, rai tu mai ko Kubuna, keimami dau raici kemuni i cake, na turaga ni Na Tui Cake, marama ni Na Tui Cake. Baleta oqo na vanua cabe yani kina na lotu, cabe yani kina na rarama. Ia sa vakaevei na nomuni vakamenemenei ira na ivavakoso lewe ni lotu? Sa vakaevei na noda vakamenemenei ira o ira na noda lalai, noda lewe ni lotu ena mataka vinaka ni siga nikua? Rairai eda sa cakava tu beka ga na ka me rawa. Niu sa vakananumi keda, bolei keda na siga nikua. Da vakani ira, da vakani ira. Kaya tale o koya, vakatawani ira na noqu sipi. Vakatawani ira. Cakava tiko na nomu cakacaka ni veiqaravi vakaivakatawa ni sipi. Cakava tiko na ka e dodonu mo cakava. E sega ni itavi wale ga na italatala. E sega ni itavi wale ga na ivakatawa. E sega ni itavi wale ga na idauvunau se tuirara levu se tuirara. Oya na noda itavi na tamata eda sa vakaio. Eda sa vakaio me noda Turaga o Jisu. Tamata solibula, qo na nomu itavi. Qo na nomu cakacaka. Baleta na cakacaka ni veitalai eda talai kece kina. Sega ni talai wale ga kina o talatala, sega ni talai wale ga kina o vakatawa. E noda itavi vakaisoqosoqo lotu meda cakava na cakacaka oqo. Na cakacaka ni veivakalotutaki. Da vakani ira tiko na noda lami, meda vakatawani ira na noda sipi. Vakatawani ira tiko. Qarauni ira tiko. Kena iotioti qai kaya tale na Gone Turaga o Jisu vua, vakani ira. Vakani ira na noqu sipi. Vakani ira na noqu lami mai cake. Vakani ira na noqu sipi ra. Ya na noda itavi. Da dikevi keda, da liaci keda. O yau au qarava tiko na noqu itavi se sega? Meda bula ena bula ni lialiaci. Meda dau dikevi keda, da ilovi keda. O yau au qarava dina tiko na noqu itavi vakaitalatala. O yau au qarava dina tiko na noqu itavi vakaivakatawa. Na noqu itavi vakatamata vakabauta, au qarava dina tiko se sega? Am I truthful to my calling? Na ka au sa kacivi kina, au dina tiko kina se sega? E na taro meda na vakatarogi keda kina nikua. Vakacava sara tu mada na ivakarau ni nomu veiqaravi ena mataka oqo? Kena iotioti vei keda nikua, ni da na qarava tiko na noda itavi, eda na qai vaka na vua ni kau. Eda na vaka na vua ni kau ena loma ni kauvuata. Eda na vua. Na kau e tei e vinakati me na vua. Ena qai vuavuai na bula, na basika na vua ni Yalo Tabu ki na nomu bula, ki na noqu bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Da lomana vakalevu na Gone Turaga o Jisu. Da lomana na Kalou. Lomani ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. Na qai basika na vua ni Yalo Tabu. Au sa vakananumi keda, lewe ni wasewase ko Lau, ena mataka vinaka ni siga nikua. Na itukutuku lekaleka oqo, mo qarauna sara vavinaka. Mo raici iko na ivakarau ni nomu loloma, ko lomana tiko kina na Kalou, Na Gone Turaga o Jisu, lomana tiko na wekamu kei na ivakarau ni nomu loloma ki vei ira na ivavakoso lewe ni lotu, vakacava tu. Kua ni kaukauwa ga vei na so, malumalumu vei na so. Au kerea na noda loloma me vakataucoko sara. Meda lomani ira na noda sipi, lomani ira na noda ivavakoso lewe ni lotu. A rawa ni da na qai vakalesuya lesu tale mai. A rawa ni da na qai yacova ko na 190 ko eda vinakata tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Levu na tikina e tu ena mataka vinaka nikua, lailai sara wasea rawa vei keda ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Vakaikuritaka vei keda na Kalou na tikina lekaleka bolei keda kina ena mataka oqo. Sa qarava na Kalou ena masu. Na nomuni vosa na Kalou e gata, e mucu na iseleiwau batirua. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa vosa rawa tiko ki vei keimami na mataka oqo. Ni qai vukei keimami na ivakarau ni neimami ciqociqo ena mataka vinaka edaidai. Me ivaqa, ivakaukauwa ni loma ni lakolako balavu sa tu e matai keimami. Sa sega ni nodra itavi ga na italatala se ivakatawa. Sa neimami itavi vakatamata vakabauti kemuni me keimami na cakava tiko na cakacaka ni veivakalotutaki, na veivakalesui, me lesu na yalo, me lesu ki vei kemuni. Rawati na bula tawamudu ni rokovi, ni dokai kina na Kalou. Oqori na voqa ni masu keimami sa cavuta, sa masu ni vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Sa laurai na ika-154 ni sere, na imatai ga ni tikina kei na ikatolu, kei na iotioti ena mataka ni siga nikua. Da masu. Loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu, dau ni veituberi, dau ni veiciqomi ni Yalomuni, Kalou levu na Yalo Tabu, sa tiko vata kei keda yadudua sara edaidai, na veigauna kece ga, io me qai kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.